Чӑваш Ен наци телевиденийӗн куракансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пирӗн кӑларӑмсене республикӑра миллиона яхӑн ҫын пӑхма пултарать. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакансем наци телерадиокомпанийӗн кӑларӑмӗсемпе сайтра паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсене тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем кӗтеҫҫӗ. Паллах, ҫитес ҫулта та эпир хамӑр куракана ҫӗнӗ передачӑсемпе, ҫӗнӗ фильмсемпе савӑнтарасшӑн. Эпир пӗлсех тӑратпӑр, пирӗн куракан паллах ытларах чӑвашла программӑсем кӗтет вӑл, чӑвашла передачӑсем, чӑвашла фильмсем. Вӗсен калӑпӑшӗ, вӗсен йышӗ, паллах, пирӗн ӳсмелле. Ӑна эпир туйсах тӑратпӑр, ҫапла пулӗ те. Калӑпӑр, эпир ҫак ҫур ҫулта ытларах тӑвасшӑн ачасем валли тата ҫамрӑксем валли тӑван чӗлхепе тухса тӑракан телепередачӑсем, телекӑларӑмсем. Ку вӑл пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак ҫур ҫуллӑха. Тата тепӗр пирӗн пысӑк ӗҫ, паллах, вӑл чӑвашла фильмсем, телеспектакльсем экрана кӑларасси. Ку енӗпе эпир хамӑр кӑна ӗҫлеместпӗр, эпир таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр Чӑваш кино организаципе. Халь ӗнтӗ вӑл ун ячӗ кӑшт урӑхларах, Чӑваш патшалӑх электроникӑпа кинодокументаци архивӗ. Архив тетпӗр пулсан, паллах, унта вӗсен архивӗнче питӗ нумай фильмсем. Ҫав шутра хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ҫулсенче чӑвашла дубляж тунӑ фильмсем те пур. Вӗсем пӗр 100 ытла, вӗсенчен пӗр пӗчӗк пайне эпир хамӑр куракана кӑтартрӑмӑр та ӗнтӗ. Анчах та нумайӑшӗ вӗсенчен вуншар-вуншар фильм пирӗн куракана ҫак ҫур ҫулта кӑтартасшӑн. Вӗсен ячӗсене халӗхе асӑнмастӑп. Вӗсене эпир курӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтрах, савӑнӑпӑр пӗрле. Ун чухне вылянӑ артистсемпе пӗрле, вӗсене чӑвашла калаҫма пулӑшнӑ дубляж тунӑ артистсемпе пӗрле курнӑҫӑпӑр. Вӗсемпе пӗр ҫаврасӗлсем те йӗркелес шухӑшлӑ, аса илесшӗн ҫавӑн чухнехи ӗҫсене, ӗмӗтленесшӗн тата малашне те ҫакӑн пек фильмсем тӑвасси пирки. Тата унсӑр пуҫне, паллах, эпир паян кун чӑвашла фильмсем ӳкерекен режиссерсемпе те. Ун пек режиссерсем тата фирмӑсем, телестудисем, киностудисем пирӗн пур. Вӗсемпе те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тата тепӗр япала, калас пулать, Эпир хамӑр эфирта хамӑр тӑвакан передачӑсене ҫеҫ мар, аякран илнӗ кӑларӑмсене те кӑтартатпӑр. Ҫав шутра калӑпӑр, Раҫҫей тата Совет саманинче ӳкернӗ питӗ чаплӑ илемлӗ фильмсем. Унччен те пирӗн вӗсем эфирта пулнӑ-ха, халь вара ҫитес ҫур ҫултан, урӑхла каласан паянтан пуҫласа, эпир Мускаври пӗр пысӑк интереслӗ фирмӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Вӗсем пире сӗнекен фильмсем малтанхинчен те интереслӗрех, пахалӑхӗпе те лайӑхрах пуласса шансах тӑратпӑр. Урӑхла каласан, пирӗн телекуравҫа ҫитес ҫур ҫулта питӗ нумай интересли, питӗ нумай кӑсӑкли, питӗ нумай пахалӑхлӑ та кӑмӑла тивӗҫтерекен программӑсем, передачӑсем, фильмсем пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та куракансем пирӗнпе пӗрлех пуласса шанатпӑр, пирӗнпе пӗрле курса, савӑнса пурӑнасса ӗмӗтленетпӗр.